og á sínum stað. Herra Nostri var allan daginn og alla daga að raða húsgögnunum sínum og að fylgjast með því að blómin í garðinu mixu í beinni röð eða hann var að leita rykkorni þar sem alls ekkert rykkort gat verið því að hann hafði eytt öllum stundum í að sjá til þess að hvergi væri rykkorn. Einn góðan veðurdag sat herra Nostri að morgunverði. Hann var mjög nostursamur það sem hann borðaði. Hann opnaði krukku með ávaxtamauki. Oj bara, rópaði hann. Það eru kekkir í því. Og það sem eftir var morguns, fór ég að hreinsa kekkina úr maukinu, eða maukið frá kekkjunum, eða vil ég heldur hafa það þannig. Gamla nosturs rófa var sagt hann. Síðan fór herra Nostri út í garðinn sinn. Hann eitti því sem eftir var dags í að rétta við öll grasstráin á túnblettinum. Kvöldið var herra Nostri í eldhúsinu að strauja skóreimar þegar hann heyrði skell úti fyrir. Hvað á seyði? Tuldraði hann með sjálfum sér og flýtti sér út til að athuga það. Þar stóð þá með brotna hliðgrindin í annarri hendi, gamlan töskuræðil í hinni og aulabros á vör, sóðaleg mannvera, herra Klaufi. Í vop, sagði hann og hélt grindin á loft. Hún datt bara af leið í snertana. Hver? Frussaði herra Nostri út úr sér og horfði með skelfingu á gargrindina. Ert þú? Ég heiti herra Klaufi, sagði svo svoðalegi, brosti gleitt og gekk með framrétta hönd til herra Nostra og rasaði og datt á grasblettin. Grasi mitt, æfti herra Nostri, beina grasið mitt, þú hefur beglað það. En hver ertu? Spurði hann. Og hvers vegna ertu hér? Ég hann frændið þinn, Blabjóni, svaraði herra Klaufi. Týndi sauðurinn frá Ástralíu, komin í heimsók. Þeir eru nú dálítið líkir ef vel að gá. Ertu ekki fegin að sjá mig? Hélt herra Klaufi áfram hress í bragði, velti nokkrum blómum leið og hann stóð upp, tók töskuna sína og velti nokkrum blómum til viðbótar. Herra Nostri var greinilega ekkert fegin að sjá hann. Er ekki rétt og komur inn, tuldraði hann. Heyrðu mig, sagði herra Klaufi þegar hann leit inn útidyrnar hjá herra Nostra. Þetta er sveimir þrifalegt hús sem átt hérna. Og með það steig hann inn fyrir, flæktist í skóreimunum sínum, oft fyrir, skellti stólum koll, misti töskuna og veltist í subbulega hrúgu á gólfið. Hýbop, sagði hann. Herra Nostri lokaði augunum, andvarpaði og bældi niður í sér stunurnar. Seinnum kvöldi þegar herra Nostri hafði eldað mat handa þeim og herra Klaufi hafði hjálpað til við uppþvottinn, brotið tvo diska, settust þeir að spjalli. Herra Nostri sat eins og alltaf á fágaðan og fínan hátt, en herra Klaufi sat alltaf á heldur ófágaðan og ófínan hátt. Hvað ætlar að vera hér lengi? Spurði herra Nostri. Ó, ég veit það ekki, sagði herra Klaufi gleiðbrosandi. Nokkra daga, viku eða ár, ég hef ekki ákveðið það. Herra Nostri bældi niður stunu. Morguninn þegar herra Nostri vaknaði stökkan fram úr rúminu og fór fram á baðherbergi. Æ, nei, æfti hann með andköfum. Æ, nei. Ó, jú, herra Klaufi hafði verið þarna undan honum. Handklæðin lágu í hrúgu á gólfinu, baðkarið var fullt af vatni, vatnspollar voru um allt gólf og það hefði verið kreist úr hálfu tannkremshylkinu yfir spegilinn. Þvílík óreiða. Herra Nostri gerði allt fáað og fínt eins fljótt og hann gat. Síðan flýtti herra Nostri sér niður. Góðan dag, sagði frændans hress í bragði. Ég hef búin að finna til morgunmatir handa þér. Já, sestu nú. Allstaðar var allt í megnustu óreiðu. Gjörðu svo vel, morgunmaturinn, sagði herra Klaufi og kom með disk. Þar á tvö sprengd egg að borðinu. Og svo datt hann skóreimarnar og eggin þeyttust loftið og klestust herra Nostra allan. Klístrú, kámu, gul, steikt egg. Hjóp, sagði herra Klaufi. Að viku liðinni líktist húsið hans herra Nostra ekki lengur herra Nostra húsi. En að hálfum mánuði liðnum ákvað herra Klaufi að halda leiðar sínar. Já, þakkaði fyrir gestrýstinu gamli, sagði við herra Nostra. Það var gaman að þú skildi koma,
sagði herra Nostri kurteislega. En það sem hann hugsaði var ekki eins kurteislegt. Það var gaman að þú skildi komaði burt, var það sem hann hugsaði. Já, ég vartu blessaður, sagði herra Klaufi og var á brott með gamla töskurævilin sinn. Blessaður, hrópaði herra Nostri, en átti í raun og veru við, blessu dýrð að losna við hann. Síðan fór herra Nostri að nostra við húsið meir en hann hafði nokkru sinni nostrað áður, gamla Nostus róan. Sama kvöld var herra Nostri í eldhúsinu að fæja egg þegar hann heyrði skell úti fyrir. Æ, nei, stundan. Æ, ekki þó herra Klaufi aftur. Það getur ekki verið, það má ekki vera. Og það var ekki, það var annar. Nokkur sem gekk beint í gegnum garðshliði hjá herra Nostra. Nokkur sem komst aldrei hjá smá slysum. Nokkur sem þið hafi kannski kynst áður. Sæll, sagði herra Skellur brosandi. Ég hef komin í heimsókn. Haha, mér fannst rétt að skella mér hingað. Haha, ég skellti mér bara hingað. Haha, já, skellti mér bara. Haha, haha.